Nyob zoo na, nyob zoo rau lub sij hawm no thaum sawv ntxov puag tom ntug dej Moos Fwm na. Zoo nkauj kawg li os. Nag hmo ces peb kuj tuaj txog tsaus ntuj ces kuj muab yees yees tso tso rau nej saib no ces tag kis no tsis tau muaj neeg sawv li na, nws qhov muaj ob tug Thaib sawv tom no xwb yom ces kuv sawv ntxov los yees yees tham mab xaj nyob rau ntawm ntug dej Moos Fwm rau ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv, nej sawv daws thiaj tau saib hais tias sawv ntxov es tham mab xaj ntawm no zoo nkauj npaum li cas no yom. Zoo nkauj kawg kiag li na. Ntug dej no no, ob sab ntug dej no ces yog tsev so tag nrho rau tom qhov chaw lawv hu ua Hwv Phem nyob Moos Fwm na. Zoo nkauj kawg li. Sab tim no, cov tsev sab tim no nws muaj es na, ho sab peb pw tim no ces tsis muaj es yom, muaj kis cua xwb na. Es kuv mam muab view rau nej sawv daws saib os. Ib tsoom me phooj ywg thiab cov niam cov txiv yom, cov pom pom lawm ces ho txhob xav li cas na, ho cov tsis tau pom ho tsis tau tuaj txog no los kuj npaj npaj siab tuaj ua si na. Xws ib yam li kuv los kuv yeej tsis tau pom li, nws qhov yog thawj zaug kuv tuaj xwb, zaum no kuj ua li hais tuaj txog lawm kuj zoo nkauj ib yam li qhov lawv muab tso tso thiab muab yees yees rau sawv daws pom rau saum huab cua yom, kuj yog ib qho chaw thoob thiauj los ib qho chaw rau sawv daws tuaj ua si na, es coj poj niam me nyuam tuaj ua si yom, koj ua hauj lwm ib ob vas thiv sab sab los kuj ho coj yus qhov qhua tuaj pw ua si rau tom ntug dej no, saib tham mab xaj, saib xoom view rau sab Moos Fwm na. Zoo nkauj kawg li os. Nag hmo ces kuv tus txiv tsev peb pw rau cov hoob sab pem no. Sab tim no ces peb pw cov tsev uas kuj yem no yom. Kuv tus txiv tsev wb pw li no xwb, pw sab no, pw lub hoob ntawm no, hoob qhov rooj qheb no. Ho tub thiab nyab los tim Amelikas nkawd pw rau ob hoob sab tom no yom. Ua li hais lawv pw ob hoob zoo zog es vov cov kab npwb liab liab na. Ho kuv tus me tub Vam thiab kuv tus txiv tsev wb ho pw rau cov vov kuj yem na. Zoo nkauj kawg, sawv ntxov no mas tsis tau muaj leej twg sawv li na. Tsaus ntuj no mas peb nyob nyob lig lig kawg nkaus yom. Tsis hais peb tsis hais lwm leej lwm tus no sawv daws kuj nyob noj zaub noj mov rau sab ntawm no haus dej haus cawv yom, tham pem ua si tso nkauj mloog. Ces nyob lig lig mas pw ces sawv ntxov no tsis tau muaj neeg sawv li. Qhuav sawv ib ob leeg los yees yees duab thiab sawv los ncig ua si tham mab xaj thaum sawv ntxov no xwb. Tus dej ntawm no yog ib tug dej ntshiab ntshiab kawg nkaus li, sab sab ab tshaj plaws li, lawv tsis pub muab koom khib nyiab ub no pov rau hauv tus hav dej no li na. Leej twg pov ces lawv nplua xwb na yom. Ces lawv yeej muaj hnab khib nyiab, lawv yeej muaj pob tawb khib nyiab rau yus tuaj noj tag yus pov rau hauv los yog pob tawb khib nyiab xwb yom. Ib me pliag lub hnub tawm puag saum lub pob tsuas no kuv mam muab yees rau nej saib na, yog no muab pw hav tag li. Zoo nkauj kawg, sawv ntxov no mas tsis tau muaj leej twg sawv li na. Tsaus ntuj no mas peb nyob nyob lig lig kawg nkaus yom. Tsis hais peb tsis hais lwm leej lwm tus no sawv daws kuj nyob noj zaub noj mov rau sab ntawm no haus dej haus cawv yom, tham pem ua si tso nkauj mloog. Ces nyob lig lig mas pw ces sawv ntxov no tsis tau muaj neeg sawv li. Qhuav sawv ib ob leeg los yees yees duab thiab sawv los ncig ua si tham mab xaj thaum sawv ntxov no xwb. Tus dej ntawm no yog ib tug dej ntshiab ntshiab kawg nkaus li, sab sab ab tshaj plaws li, lawv tsis pub muab koom khib nyiab ub no pov rau hauv tus hav dej no li na. Leej twg pov ces lawv nplua xwb na yom. Ces lawv yeej muaj hnab khib nyiab, lawv yeej muaj pob tawb khib nyiab rau yus tuaj noj tag yus pov rau hauv los yog pob tawb khib nyiab xwb yom. Ib me pliag lub hnub tawm puag saum lub pob tsuas no kuv mam muab yees rau nej saib na, yog no muab pw hav tag li. Qhov no ces nws puag nrad li. Qhov no nag hmo peb tuaj mas peb laib hu xov tooj coos hoob, yog peb tsis hu ces peb tsis laib chaw so li yom. Ces peb yeej coos hoob. Nyob rau tom Hwm Phem Mees Fwm tom no, sawv ntxov ces nws muaj ib co nkoj na, lawv tuaj ncig muag khoom ces me pliag saum no ces lawv kuj hais tias hauj sam lawv tuaj na yom, ces lawv tuaj muag khoom ces cov neeg tuaj thoob thiauj pw rau cov me nyuam tsev no yuav lawv cov khoom no coj los thaj vaim tham npus rau cov hauj sam na yom. Kuj zoo zoo nkauj li yom, tab sis kuv tsis tau tuaj des kuv mam npaj siab saib seb ho zoo li cas na, kuv mam ho muab tso tsom rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws nej thiaj tau pom. Yog leej twg tuaj ntawm no tuaj ua si thiab sawv ntxov ces ua li hais li lawv hais yog muaj hauj sam tuaj es koj yuav khoom los thaj vaim los tham npus aus koob aus hmoov yom, ces kuv mam npaj siab txog thaum ntawd seb puas muaj hauj sam tuaj li hnub no ua li lawv hais yom. Es kuv ho yuav yees sab no rau puag pem peb pw na. Puag nrad kuv twb mus, kuv mus tsis kawg na, kuv tsuas yog mus no txog thiaum peb pw rau puag pem hauv seb ho zoo li cas na. Es hnub no peb yuav ua si ib tom no tag ces peb ho, kuv yuav coj ib tsoom phooj ywg peb yuav mus rau tom ib qhov chaw ua si thiab kuv tsis tau pom tab sis kuv tus me tub Vam pom xwb yom. Nws tias qhov tod muaj ib tug choj lawv ua choj xyoob nws zoo nkauj lawv hu ua tus choj lus Nplog lawv tias qhuav nab toos no yom. Kuv kuj tsis tau pom thiab tab sis muaj dab tsi los kuv tus me tub Vam mas ho coj peb sawv daws thiab kuv cov phooj ywg peb ho mus ua si dua mas muab tso tsom rau saum huab cua na. Qhov no kawg nkaus rau puag pem no xwb os. Sab pem no ces Tus los rau sab pem no los yees rau nej sawv daws saib na. Sab pem no puas muaj neeg pw ne cas zoo li. Pos pos huab thiab tseem ntxov ntxov heev li. Yeej pom kev lawm ntag, pom kev dawb vog, pom kev tseeb tseeb li tab sis yog tseem tso huab xwb. Cov nkoj no twb tuaj muag khoom rau ntawm no rau tib neeg yuav khoom yom. Zoo nkauj kawg, sawv ntxov los ces thaum no xaj zoo nkauj heev li os cov phooj ywg. Leej twg tsis tau tuaj no ces npaj siab tuaj ua si na. Zoo nkauj npaum nkaus li qhov lawv tso tso saum huab cua, ua rau yus lub siab mas yus pom mas ua yus tej siab tej ntsws mas deeg daws xav tuaj ua si li os. Pom tiag tiag ntawm no na, qhov no yog tuaj thaj zog tuaj ua si nyob rau thaj chaw ntawm no yom. Caij nkoj na, sawv ntxov los cov me qhab kuj tuaj muag khoom rau ntawm ntug dej no, ces sawv daws yuav khoom tej los noj yom, xav noj khaub lam muaj no los muaj txhua yam lawm. Koj txiv puas xav puas yuav khaub lam noj na? Peb twb muaj mov mas yom. Muaj mov kav liam, peb muaj mov ces peb noj mov xwb na. Zoo nkauj kawg li. Lawv yuav cov no, lawv yuav cov paj no ib pliag ces hauj sam tuaj ces lawv thaj vaim rau hauj sam na. yuav khaub toob thiab yuav paj ib pliag cov ntxhais thiab cov tub nyab los ho thaj vais na. Zoo siab kawg nkaus li na es lawv kuj hais tias ib pliag ces sam tuaj no yom. Ces yuav laib li no, yuav laib li no ib pliag seb nej leej twg ho thaj vais rau hauv sam na. Koj puas ua na me ntxhais? Ib pliag ntawd mas. Nyoo koj, txawm ntxov no mas thiaj mus koj. Haus npias, peb tuaj no no ces tej zaum no ua no no na. Cov nyuv ntxwm twb tsis tau tag na, suav suav ntau ntau no sav yom. Suav ib zaug nyuv ntxwm zoo ntau ntshe tsis muaj dab tsi cub na. Heev nkawd poom dej vau. Sawv ntxov nyob. Tau, twb tsis pom qab thu li. Yog no ces huab tshem zuj zus na, pom lub roob tim no, pom zuj zus zuj zus tuaj, tshav ntuj tuaj ces huab tshem zuj zus pais ntag. Ob niag hauv no twb tsis sawv li. Huab xav tuaj puag tom no. Los txoj cai Nplog los ib tuaj ua si li no ces qhov no yog yus ua kom zoo rau hov mus koj tham npus yom, koj thaj vais rau hauv sam ces koj ua dab tsi los kuj tau raws li lub siab xav xwb mas. Yus muaj dej siab yus muaj li cas yus tham npus rau hauv sam, yus thaj vais rau hauv sam ces koj ua dab tsi los kaj kaj siab xwb os. Lawv hauj sam tseem mus rau sab tsev chaw so los sab tid na, peb sab no ib pliag ces lawv mus rau puag tid ces lawv mam los li no yom. Ces muaj ib co nkoj lawv cov nim no meb qhab lawv yeej tuaj muag khoom, muag khaub toob los muag khaub noom los muag dom maib los muag ub no yam koj thaj vais rau koj npus xas, koj yuav npus xas rau hauj sam yom, thaj vais rau hauj sam na. Tej cov ntxhais Nplog no lawv npaj dej npaj cov npaj khaub noom npaj muag ntau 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 yom. Ces lawv kuj los muab li no rau hauj sam thiab. Nyab yuav los yuav cov khoom no na. Nyab koj yuav cov paj ntawd, cov paj ntawd thiab yuav ib co ncuav thiab. Yuav paj, yuav peb qho. Ces yuav peb qho. Ces yuav cov ncuav, ces hauj sam los ces nej mam muab tev ces khoom noj khoom haus los laib tag nrho. Tej nqaij ko los laib tag nrho. Ces lawv koj muab rau lawv pov rau hauv lawv lub pob tawb xwb ces lawv hauj sam noj kawg lawv coj mus cog ces noj kawg. Thab dai kom hab xi hab 55. Muaj nyiaj coj tuaj. Tsam no ces kab kab ntug lawm. Ntxhais ntab, koj tuaj ua si puas lom zem? Los los? Tsis muaj koj cov phooj ywg, koj tsis ntxoov li koj tsis xav nyob, koj ntsoov ntsoov xwb a. Txhob ntsoov a, niam hlob coj tuaj ua si mas los lom zem, lwm hnub koj mus pom lawv tso saum huab cua koj kuj hais tias ub, thaum ub niam hlob twb coj kuv tuaj ua si ib zaug ntawm no lawm thiab os. Zoo siab na, ntxov no mas lawv ua cua zoo nkauj heev. Koj saib ub, lawv cim rov qab ces zoo nkauj heev os. Loj lawm mas lawv tus khwb hauj sam lawv hom hauj sam ib yam li peb hom peb tus Vajtswv thiab os. Ces peb tuaj txog ntawm no los peb kuj yus tuaj txog no ces kuj ua li no, lawv hom hauj sam thiab yom. Ua tub tus tsheb hauj sam. Hauj sam, hauj sam tiag, hauj sam. Hauj sam yog muaj nyiaj pab os. Ces lawv sib faib, lawv sib faib ces koj tuaj sab no kuv tuaj sab no na. Ces peb mus nrog nyab tom วัดนากลาง เจ้าคณะเมือง เมืองเฟื่อง เพิ่นถามหาอยู่ โอ้โห เด็กโทษเพิ่นน่ะ เจ้านี่นะ เอาละพร เอาละพรเด้อ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เดินทางไกลได้มาสะดวกตลอดปลอดภัยเด้อ อยู่ดีมีสุขเด้อ Tsis no ces kuv ob tug tub tus nyab thiab me ntxhais lawv muab rau cov ko kom tag nrho. Muab qhob taub muab qhob noom rau lawv ces muab nyiaj rau hauv na. Li ko ces muab rau. เพิ่นมาแต่สหรัฐ แล้วเขามาที่มาถวายให้อาจารย์ แล้วเขาบ่เคยเห็น แล้วเขาจะมาถวายให้อาจารย์ อาจารย์ เจ้า Muab txhua txhua nrho na koj, txhua txhua nrho rau cov na koj. Muab nyiaj ntxiv thiab. Saib nyiaj ntawd koj puas tshuav lawm. Muab cov me ntxhais, na muab no rau tshuav ib qho, tshuav ob leeg na. Thab puas diam ne เพิ่นเอาเงินมาให้อาจารย์ก็ Koj muab puas txhua lawm na? Tsis txhua ne. Muab los. Ces neb zaum no koj twb ywm nyab los zaum twb ywm, lawv yuav ua foom koob hmoov rau neb. Dīghāyuko bhava, abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Koj hliv, hliv li no rau hauv, hliv rau hauv, hliv koj, hliv kom mam tag cov dej mab mam hliv. Sabbepi pāṇino ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Mam hliv. ເປັນບຸນເປັນທານເດີ ເປັນທານແກ້ວທານທິບ ຢູ່ອາເມລິກາກໍຢູ່ດີມີສຸກ ປາສະຈາກທຸກໄພໄຂ້ເຈັບເດີ. Lawv foom koob hmoov rau peb zoo zoo kawg nkaus li los. Neb ua los laib mas neb ua los tau, thaum lawv foom koob hmoov los kom neb txais koob hmoov, txais koob hmoov ces tej qhov phem ces kom muab dej hliv dej tshoob mus no. Yog tiag mas, ib yam peb Hmoob xwb thiab mas, lawv ib yam peb Hmoob xwb thiab os. Tsis txawv li. Lawv foom koob hmoov koj txais koob hmoov tag ces cov no lawv ho foom cov phem phem ces kom koj muab dej hliv ces raws cov phem phem mus kom tag dej tshoob pais no na yom. Ces lawv yeej ua zoo zoo xwb thiab os. Nqaij dab tsi thiab, nws tias nej los cov no nej tuaj qhov twg tuaj no, kuv tias los tim ub los. Ces lawv twb foom koob hmoov tias nej mus rov qab mus txog vaj txog tsev los kom zoo, mus rau teb chaws Amelikas rov qab mus txog vaj txog tsev zoo zoo. Zoo siab na, tag kis no ces kuv tus tub thiab nyab nkawd kuj los thaj vaim tham mus rau hauj sam ces tau hauj sam ib co koob hmoov zoo zoo kawg nkaus li os. Peb tuaj zaum no los nws yeej foom koob hmoov rau peb tuaj zoo zoo kawg nkaus ua hauj sam tsaug ntau ntau na. Hauj sam lawv kuj tuaj ncig ces sawv daws yom, cov nav thoob thiaj no lawv kuj thaj vaim rau hauj sam li, kuv muab yees yees rau nej saib li no xwb na. Ua tsaug, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib los yog kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus, lub sij hawm nej caum peb thaum ntxov ntxov kawg nkaus, nej tsis tau sawv los kuv twb muab nej tsa sawv los caum caum kuv saib thaum mas xaj nyob rau ntawm Moos Fwm ntawm ntug dej caij nkoj ntawm no yom, zoo zoo nkauj kawg na. Sawv ntxov tib neeg kuj tuaj thaj vaim coob coob li no ces lub caij no twb yog tsis tshua muaj neeg coob na, lub caij uas 4 hlis ntuj mas neeg haj yam coob mas ntshe teb chaws no twb tsis seem ib qho hlo li os. Ces no tub thiab nyab thiab me ntxhais ntaub los yuav los rauv taws ci khoom noj rau peb yuav noj me ntsis mov no yom. Tus me tub los tim ub mas nquag kawg nkaus, nag hmo nws xam maj ci nyuv ntxwm ci ub ci no rau peb noj, yog tib tug tub no ci xwb, nws yog ib tug tub nquag tshaj plaws. Nws hlub nyab tshaj plaws li os, lawv tau ib tug txiv hlub li no, zoo siab tiag tiag li os. Ces li ntawd coj kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus los xaus li no xwb. Peb ho sib ntsib dua lub sij hawm tshiab, hnub no seb kuv ho mus ua si rau qhov twg no los kuv mam ho rov qab muab tso tsom rau nej sawv daws saib dua na. Es nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thaum lub sij hawm sawv ntxov no yom.